Tiit läheb Rava talust. Ma tulen siia Tõravere. Teate, mis ma avastasin? Nad ehitavad siia kosmose laeva. Tsa-tsa-tsa! Päris suurt kosmose laeva. See on salajane projekt, aga mina jõudsin jälile. Tule näitan. Seal kupli sees. Nad teevad seal mingit suurt masinat. Ma ütlen, kosmose laeva. Tule, lähme. Hoia pead maas. Kus on monstrum? Plekist! Paigaldavad süstikule, mis diisel mootorit! V8! Või 12! Tule ära maha jää! Näed või? See on see päästepoet, mis... Päästerakett! Nad ehitavad siia kosmose laeva, siia Tõravere ja kõik nõokad sõidavad orbiidile. Siia ei mitte kedagi saad aru, mina ei tee Rava tallu. Vabandust, härra, siin ei lähe mitte keegi orbiidile. See siin on Tartu Ülikooli observatoorium. Mis asja? Teise sõnu Tõravere observatoorium. Ma tean, aga mul lollakas ei ole.